utata wethu waphaphezulu esinqumeni athi bakwenzeka ntoni yena kanti igama lenkosi naliyana. Alibonge igama lenkosi. Iyavuma mangali so ugakrasuka siya Thuba ke nami Mbuliso Tata wethu Tata Mongameli ngegama lenkosi kunye nomama Mbuliso Tata umsisi Mongameli nomama Bulisa otata befundisi bonke otata ke baka Central bonke ngegama elihle lenkosi yethu nguYesu Buliso mama abadala notata abadala ebandleni ngegama lenkosi yethu nguYesu otata abantu abatsha malibonge igama lenkosi. Haleluya. Amen. Nami ke ndiyambonga uSomandla ondinike lithuba lokuba ndibe khona kule nkonzo.
Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Inkonzo ke malibonge igama lenkosi. Efika empilweni yami indezi uqhuku. Mayibonge inkosi bathandekayo. Ngoba kule nkonzo bona nkonzo ayingenziwanga. Kanti ngekho kule ndawo. Mayibonge inkosi bathandekayo. Kwenziwa kulandwa kwami. Malibonge igama lenkosi. Uba ndikhona phakathi kwayithethwa icaciswa ndikhunjuzwa. Malibonge igama lenkosi. Kuvuka uqhuku empilweni yami. Haleluya. Noba uSathane ebesibekile isizathu sokuba ningabikho, kodwa kuthiwa uvuka uqhuku ndathi manibe khona empilweni yami. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Ngoba inkonzo lena ekwazanywa ngayo. Malibonge igama lenkosi abantu balunge emhlabeni kodwa abalunga. Thixo wenzela icebo lokugqibela loba kubethelele indodana. Haleluya. Ukuze sithengwe thina. Ayikho inkonzo ezenze ukuba sibe ngabantwana bakaThixo ngaphandle kwale. Haleluya. Balibonge igama lenkosi. Nami kube ndingalibasanga ndiyeswile lenkosi egameni lenkosi yethu uYesu. Cela kuthatha wasendwe akandikhulekele. Uhle Somandla, uhle kuwe Jehova. Yena umntwana wakho Moya Oyingcwele umile, akanako Moya Oyingcwele ngaphandle kwakho. Ngekho enze ungekho wena. Mishe mxhase, msekele Jehova, thetha ngaye egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Chapter 19 verse 26. Egama lenkosi yethu uJesu. Amen. Wakhe bisikhanda lakhe wakhe bisikhanda Jesu wakhe bisikhanda wakhe inkosi yamakhosi lenga esiphambanweni fela thina. Funda mfowethu. Yohane chapter 19 verse 26. uYesu ngoku akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona uthi kuye unina, mfazi nanko unyana wakho. Andula athi kumfundi lo, nanko unyoka. Balibonke igama lenkosi. Haleluya. Amen bathandekayo. Inkosi yamakhosi ayivula umlomo okwesithathu. Haleluya. Ibona unyana, ibona umama. Balibonke igama lenkosi. Yabona ukuthi yahamba emhlabeni mayihlanganise inkonzo. Haleluya. Alibonke igama lenkosi. Yayihlanganisa inkonzo. Yathi mama nanku nyana nanku mama. Balibonke igama lenkosi. Ngoba inkonzo ingenalo ilizwi likaThixo, unyana umele ilizwi. Haleluya. Umama umele umoya oyingcwele. Izinto zihamba zombini. Ibandla bali haleluya. Kuba lihamba ngomoya lingekho izwi likaThixo liyalahleka endleleni. Haleluya. Wakuhlanganisa inkonzo, usinkonzo ebantwini
ngoba abantu bazawuprofetha bazawuthetha ngezilwimi bengohlukananga namanyala. Haleluya. Ngoba umoya ukhumbuza izinto ezithethwa ngulizwi ngexesha lokulibala. Haleluya. Kuba bezawuprofetha bathetha ngezilwimi bazawungcola abantu, uzawulahleka umkhumbuzi umoya oyingcwele. Haleluya. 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 Funda mfethu suke. uYesu ngoku akumbona unini Yebo. naye umfunda bemthanda emikhona Yebo. uthi Yebo. Fazi Yebo. nanko unyana wakho Yebo. andulathi kumfundi lo Ewe. nanko unyoko. Alibonke igama lenkosi bathandekayo. Umama nomntonyana kahlukani. Ulizwi nomoya azinto zihamba kuye. Kwakhiwa ngazo umzimba kaThixo. Ngoba ubaba ezawusumela kuphela bahlala elizwini umoya ungabikho lizawulahleka ibandla. Haleluya. Kwakukumisa inkonzo. Haleluya. Ukuthi abantu basumayele kodwa bekhokhelwe ngumoya. Ukuthi abantu basumayele kodwa bekhokhelwe ngulizwi. Izoba nawe bona namhlanje. Apparatus igaba Izoba nawe. Isona Bathandekayo ngehle igama lenkosi. Siyabulela tata ngezwi likaThixo. Alibonke igama lenkosi. Ndibona ingathi apha kwawusabiwe ilifa. Andisabiwe ilifa apha. Waqaba unyana womntu yahamba. Ithi iBhayibhile wapha umgama ongawuphoso kwelitye. Wawa ngamadolo wathandaza. Kwaphuma umbilo onjengegazi. Kodwa kufuneka igazi lakobaba wakhe angakheli nalo ezulwini. Kufuneka igazi lakobaba wakhe angathi naye kufeli angayi nalo lisale ngasemva. Ayibonke inkosi. Alibonke igama lenkosi. Labe welifa ngegama lenkosi. Uyabona umkakhe omnye ligama lesivike lento kuthiwa ngumama kuthiwa umfazi ayisasithuko kudiye uyesu wesithandwa sam nako lihlaphe emakhosini kwathi uyesu wembisa kuba sisithandwa sakhe. Webaba bakalani lifa wathi mfazi nakunyana wakho yana nakumama wakho. Alibonke igama lenkosi ngoba kuyaphulwa. Siyagrinda ngoku singena kutata ngegama lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Ndandibela naye nengoma yakhe kuwena. Uyamthini uJesu nayi
uJesu unisothatha abathandekayo babefundisi bonke nomama ngegama lenkosi Yesu uniseka abathandekayo bathatha abafakeli kwakunye nomama baloko igama lenkosi bathatha bonke omama bonke abantu abasha bonke yelihle igama lenkosi Yesu no Sunday school amen. Ngiyabonga uSomandla umdalo wesizwe nomhlaba oba necebo ngami namathandekayo kukubi ngidukile ezweni maloko igama lenkosi ngalifumana icebo ngaye uThixo empilweni yami ngenziwa lesisidalo esitsha wendizela uThixo ngokwakhe maloko igama lenkosi bangalamandla abathandekayo ngithi ngesendafa uma ngabohlobo nezange lufumane kodwa amandla ezulu afike ndibamba ngiyabonga uThixo njalo ngegama lenkosi Yesu nami ke andibona umama uzinto engicela bangithandazele mazi lobuhleliphi sengiyabonakala Hallelujah. Jesus, hallelujah. Maloko igama lenkosi bathandekayo lemini yimini engenhlanga lemini imini eyayiphethe ilizwe lakwaJuda yaba imini engafaniyo lezinye malibonke igama lenkosi ngoba yayimini yokukhonywa kwenkosi yayingafani nezimini wayefuthi engeyomini mnandi ngekuye uJesu uqobo engeyomini emnandi kodwa yayimini yobana ayifazi inkonzo emhlabeni maloko igama lenkosi
abaprofeta abubethwa ngubani yathula inkosi bathi bayibeka umnqamlezo okuthula kwezalwayo bathi bayathethisa umnqamlezo abanye bakhola emnqamlezweni yabahuqa lo mnqamlezo ngelo xesha sebeyityebule ngelo xesha yopha bakhola emnqamlezweni khona ukuze umnqamlezo wenzima kwathi inkosi yathula zandiphendula thula abazalwayo malibonke igama lenkosi uJesu bathi bayinyuka befika entabeni inkosi bayihlubula ingubo malibonke igama lenkosi uJesu babalala ngengubo zayo yavuma yalala komqolo yavuma bayibethelele ayizange ithethe yathula malibonke igama lenkosi Yesu malibonke igama lenkosi uJesu make sifunde Matthew chapter 27 verse 46 izwi lenkosi incwadi kaMateyu chapter 27 verse 46 ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi Eli Eli lama sabakathani okokuthi Thixo wami undishiye ngani na kuthiwa inkosi yathula ixesha lonke malibonke igama lenkosi kwalanga intsimbi yethoba kuthiwa yaqala uthanduluka yaqala ukhala yaqala kukhala kuye uThixo ngoba kuthiwa wadabuka khuselo ladabuka waqoba uThixo wayiqoba malibonke igama lenkosi wavela uThixo ezulwini wayiqoba abikwazi isayiphethe na abinkonzo isavakala na malibonke igama lenkosi kwaba ngalo lonke elixesha bayimumuza abayibethayo eyimani ivi inkonzo uba ndihamba nayo uThixo malibonke inkosi uJesu babithula yenziwa yonke kungoba inkonzo yayiva abusomandla useceleni kwami yonke lento yenzekayo okuthula abazalwayo bathi wakwathi babona ukuthi na uThixo ambheka embona uyaserhaphilile igazi embona ethola isono sabantu ethola izono zehlabathi bayibonke inkosi Yesu Thixo wamthandabuza Thixo wamthandabuza wambona embathiswa ligazi elinye lithe langqumela kuye bathi bambona zonke izono zehlabathi ziphezu kwakhe bayibonke inkosi Yesu wamthandabuza ngoba bona eqala wabona izono ezithwele obe ngaba nkuyelalela unyana wami lo kuthiwa waflathela uThixo malibonke igama lenkosi kuthiwa waflathela bathi uma iflathela inkosi yamakhosi yakhala baba yayisazi into abana ezizono andizithweleyo andingeke kube namandla wazo engekho yena thula bezalwayo ekade izithwale yena engekho ekukholwa mzalwane engekho babafuneka uyikhathi inkosi ingakushiyi babesho ngekhathi inkosi ingakushiyi ngoba ngeke umelane lelizwe wena ngokwakho uqonda nokuqika kwakho inkosi yamakhosi ingekho kuwe kodwa ufuneka umane usikheja abandisehamba nayo bathula abazalwa bafunde kuhle 46 verse ke kaloku malunga nelixa lesithoba wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi yayibona lekhem Eli wathanduluka ngezwi elikhulu baba wayeyikhathile
lenkosi. Hallelujah. Uma ndishiywa nguye yaba likhulu izila ngaphansi kweminye imihla. Wobushwa ngithixo amthembileyo. Ewe Ngeke lokhu ewe malunga nelixa lesithoba. Nelixa lesithoba ngoba inkosi bathandeka uThixo into zakho usenza ngexesha. Ngoba nalensimbi ethoba yayisaziwe ezulwini. Hallelujah. Ngoba ngensimbi ethoba inkosi yamakhosi yabethelela. Jesus. Ewe Wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu ewe esithi esithi Eli Sabagathani Okokuthi Thixo wami undishiya ngani na? Thixo wami undishiya ngani? Thana ukusenzela kosholo. Jesus. Hala Nkosi yamakhosi. Ethi Thixo wami undishiya ngani? Amen. Lapho kukhona umsi wethu owasife owasifela lapho Jehova ulungile simakade awathana amandla wena ke Nkosi wena umsumatha wena uyaqala umsebenzi ube sowufika baba esiphaleni sawo sithi bayethe molusi sibanga igama lakho somatha sebathethile kaJehova abantwana bakho kule nkundla sityalala Nkosi alala Mesiya alala Msindisi aphathayisi wikaphathala Masai wikaphathaphathaphathi widayisai elders ikhathasayila altasayila wivila vaisi ijomota vaisayila baba enkosi Jehova ngoKristu Nkosi esinaphakade. Oh hallelujah.
tata ngeligama lenkosi sesinyawo wena tata ngeligama lenkosi ndingayazotywa nini namhlanje kwakwenzekile ngokuthula kubangcwele ndibulisa utata umongameli nomama ndibulise utata umsizi mongameli nomama ndibulise bonke abafundisi nomama abavangeli bonke ndiyababulisa nomama na tata bashumayeli ndiyababulisa nomama babo ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Cela ukuthi bawethu ingcwele sithe ngwathala lapha sizova Thixo wethu ukulandwa kwethu moyingcwele sahluphekelwa. Hallelujah, hallelujah. Moya namandla wabalekisa wena, moya namandla nakubaba utata, moya namandla moyingcwele moyingcwele uzoma mncibise mqoke namandla ezulu thetha ngaye baba sithengwa dalala sifuna ukufa xoxa nembathe lekhama likaYesu aseNazaretha yibanga umlilo emathanjeni baba yena nazinhliziyo zethu moyingcwele isilakho namhlanje dala phakathi emanenza umsebenzi enhlizweni moyingcwele until I see.